Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa barik wa sallim. Pala antu ena mungani ngati zomwezi amakhala pakumwedwa mawa pamalobe na pake ali ndazi nzawo amamwa chani amamamo ndiye amakakhala pati pamene pankumacheza nawo sakumamo watu ayi angokhala pa chiwanja chimene atakumwera chani akumwera mowa hukumul julus kodi nchilamulo chanji munthu kukhala pamalo amene sikumamowa koma malowo wakhala ma'a sharibul khamr ndi anthu amene akumamowa duna sharb ma'ahu koma sukumwa nawo kodi iwe Yesu kukuza chani musambi za anthu amenewo olemekezeka mwa Allah akunena kuti kwa munthu ina aliyense amene akukhala pamalo amene anthu akumwera pamowa iye sakumwa annahu lamma kana sharbuha ma'siyan kana al-aslu fi majlisi sharbuha annahu ma'siyatu aidan akuti ngati kumwamo wako original yakumwamo ndi haramu ndiye kutinso kukhalanso munthu ndi munthu omwamo wanso ndi amene akumwamo ndi chaniso ndi haramuso nawenso nsambi kutani ukupeza chitamira tungamokana awene akugola ali kumokana ugogola ulinganu nga ukumokana na mbonta ndo kutama ni munthu jakumwa chichini jakumwage ukana olemekezeka mwa Allah subhanahu wa ta'ala pachifukwa chimenechi wakanati majalisatun sharibul khamri hali sharbuhu muharrama kukhala ni munthu omwamo ndiye amene akumwamo ndi haramu wala lam yashrabuha almujalis ngakale iwe amene wakhala naye munthu yo suku mwana wao ai wadhalika biqaulihi ta'ala tikunena hizi mashekha akuti Allah ndiye amene akutiuza mu suratu an-nisa verse number 140 Allah akuti chiyani Allah kunena kuti waqad nazzala alaykum fil kitabi tatisa chilamulo kwa inu mu Qur'an an idha sami'tum ayati llahi yukfaru biha akuti petakuza ni mu Qur'an kuti paliponse amene mungakale ndiye mukumva kuti mavesi a Mulungu malo amene akuwerengedwa anthu akuwakana alipo malo achonchoto koma inu mavesi amene akuwerengedwa a Mulungu mukamuuza munthu momwe kuti innamal khamru wal maisir ukana usakwa taji ndichize nde Allah akuti tachilamulo kukuzani mu Qur'an kuti anthu ena ake amati akamva kulangula kwa Allah mu Qur'ani amva kuti Mulungu waletsa izi koma iwo yukfaru biha amakanira mavesi a Mulungu wa yustahza biha ama wapanga chipongwe nde Allah kuti kwa inu amene mukudziwa kuti izi nzoletsedwa anthu ena kupanga zimenezo fala taqudu ma'ahum musakhale nawo malo amodzi anthu amenewo fala taqudu ma'ahum musakhale nawo limodzi anthu amenewo munthu omwe pamene padukana limodzi iya sisi kuteka olompangono pomwe fala taqudu ma'ahum Allah kuti musakhale nawo chifukwa chiyani Allah kuti hatta yakhudhu fi hadithin ghairihi muchoke malo mukafuna kukhala pamalo pamene anthu akunyoza Mulungu ndi kunyoza mavesi kuwapanga chipango mavesi a Mulungu muwasiya anthuwo olonkhanizo zikukhuzani muachokele mpaka na sinthekaye topic abwereze topic yako akasiya zomnyoza Allah inu ndiye mukakhale nawo pamenepo innakum idhan mithluhum pamene pakopyani pamenepo ngati muti akhalebe pompo ndiye kuti sambi zimene akolola anthuwo nanunso mutaniso muzikololanso chimodzimodzi inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a zindikirani sitidzasamala ayi munafiku olo anka swali kafiri sama swali zitendo zao ni zimodzi zidzawaika ku jahannama nso pamodzi iweyo ngakhale sumwamowa au amwamowa koma mukhala pamodzi nthawi imene akumwamowa nonsenu mudzakhala ku jahannama pamodzi